sim no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua, peb yuav los saib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ua noj ua haus los yog ua liaj dob nroj nplej na. Vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej yuav txhawb nqa peb thiab yom. Txhawb nqa peb cov ua noj ua haus los yog kwv tij neej tsa Hmoob uas tuaj khwv noj khwv haus nyob rau sab teb chaws no thiab. Yog no vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua txhua leej txhua tus nej pom los nej yuav nco txog peb lub neej uas ua liaj ua teb thiab yom. Ib co lawv kuj xoj nais los ib co lawv kuj ua ib co, tab sis mas tshwj xeeb tshaj plaws yog cov ib co nyob txawv teb chaws xws li yog Amelikas, Suav teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Khab Mem teb, Canada tej ntawd na. Peb nyob rau lub teb chaws Nplog peb ua liaj ua teb zoo li no. Tej nyuag tsawb mas loj kawg nkaus li na. Es no peb ho mus nrog lawv tham thiab seb lawv ho ua noj ua haus thiab ho khwv npaum li cas thiab yom. Yog no peb los mus nrog lawv tham seb lawv ho ua liaj ua teb khwv npaum li cas yom. Nyob zoo hluas nkauj. Nej tuaj teb ntawm no los? Nej tuaj pes tsawg leej os hnub no na? Peb leeg thiab. Es koj lub npe hu cas? Xis los xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Tig koj sawv kiag kom zoo zoo soj. Ok. Los nej pauv zog ua los yog tias nej ntiav neeg ua? Pauv zog ua xwb puas yog? Hnub no nej tuaj kab tsawg leej? 18 leej. Puas yog 18 leej? 18 leej ces 20 leej lawm yom. Kav tsij ua teb soj, teb peb saib seb. Nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov phooj ywg na, cov ntxhais no nquag kawg nkaus los yog tias cov phooj ywg los cov kwv cov tij nyob rau sab teb chaws no lawv nquag kawg nkaus na, ua liaj ua teb ntau heev thiab lawv rau siab ntso ua noj ua haus xwb, yog leej twg xav tau thiab leej twg ho muaj lub siab hlub tiag na, ces hu xov tooj los. Thov txim, koj puas muaj lej xov tooj ne? Muaj, yog Fev ne, koj puas muaj Fev? Muaj thiab los? Nws sau hais li cas? Xis Yaj yom. Xov tooj ne? Rov qab hais lwm ntxiv soj. Los ua tsaug ntau na. Kav tsij rau rau siab ua teb na. Yog muaj tus nyiam thiab muaj tus los yuav no puas kam yuav thiab? Kam los? Tsam pliag lawv cov nyob sab ub lawv ho muaj xav muaj tus xav yuav puas kam los yuav mas? Kam los? Puas khwv thiab? Khwv thiab puas yog? Nyob zoo yawm txiv. Es nej tuaj teb no los? Yog tuaj pem tsev tuaj rau no ho deb? 2 xuab moos kev yom. Ub, tsis dog dig na. Nej ua teb no ib xyoos no lawv tsawg hnab? Ib xyoos no yog tau nplej ntaum nkaus li qhov no yog tau txog li ntawm 100 tawm 200 hnab thiab los. Yog, ces kuj txaus noj thiab mas yom. Kuj txaus noj thiab, yuav kom kuj tsis tshaib plab yom los hais yom. Yuav kom tau mus nrhiav maj ua sua ces kuj tsis tau, tej nyuag nplej no ces ua tau li kuv hais no tau txog ib ob puas hnab ces txaus yus noj lawm. Yog li ntawd mas, ces nej tuaj deb teb deb no nej muaj pes tsawg yim tuaj ua thiab? Peb cov tuaj teb kiag rau thaj tsam no rau puag nram no mus rau sab nraum no ces peb yuav muaj 12 yig. 12 yig puas yog? Ntawd zoo siab ntau na, zoo siab ntau tau tuaj pom nej ua liaj ua teb no mas kho siab kawg nkaus li. Hnov tej nyuag kab noog quaj, kab nqaus vias quaj, hnov noog daum dab laug quaj mas ub kho siab kawg li. Nej nyob rau lub zos hu cas no? Peb nyob rau tom lub zos Xam Thoos. Xam Thoos Looj Ceeb yom. Li ntawd na. Ntawm peb zos Xam Thoos no nram Looj Ceeb ces yeej yog kev mus tsheb cav ces yeej yog kev zoo ces yeej yog kaj ces yog 30 tawm nas this thiab. Puas yog? Li ntawd mas, ntawd zoo siab ua tsaug ntau na. Kav tsij maj mam ua. Cov phooj cov ywg na, lawv nyob rau lub zos no los yog thaj tsam no, khwv mus no tej zaum nej ib co kuj khwv khwv kawg nkaus thiab tab sis ib co kuj tsis tau khwv yom. nej pom los nej ho pab txhawb dej siab rau lawv thiab vim tias ua teb ib xyoo no yeej sab sab kawg nkaus li. Yog no tam sim no peb ho mus nrog cov tom no tham thiab na yom, peb yuav nrog ib tug tham zuj zus mus rau qhov nej pom thiab nej paub ntawm no. Tus no puas yog hluas nkauj lawm ne? Lawv ua liaj ua teb zoo npaum li nej pom no na, cov nplej los zoo kawg nkaus twb yuav ploj cov neeg pem lawm yom. Lawv khoov rau hauv ces kab li nplej mas ntshe yuav tshum qhov muag heev thiab yuav tshum yus lub ntsej muag heev na. No peb los mus nrog cov kwv tij Hmoob los yog cov phooj cov ywg cov muam sawv daws no tham seb lawv ua noj ua haus thiab lawv khwv npaum li cas, ib lub xyoo no lawv ho tau npaum li cas thiab. Tej nplej zoo npaum li qhov nej pom no na. Tus nyuam tub los yog tus noob xais no nws twb ploj tag nrho no rau hauv lawm. Sawv ntsug ces twb txij qhov tso los twb yuav txij taub hau, twb yuav ploj neeg los yog lawm. Nyob zoo tus noob xais, koj tuaj dob nplej los? Dob nplej puas sab thiab? Sab thiab. Koj puas kawm ntawv los? Sawv ntsug na, sawv ntsug tsam tias muaj hluas nkauj nyiam lauj. Hle koj lub kaus mom ho. Zoo nraug no los. Nej tuaj ua teb no puas sab thiab? Sab thiab. Nej hnub no nej kab nej tsawg leej? Ces qhov nej pom no los tseem tshuav ntxiv thiab? Qhov nej pom no xwb puas yog? Li ntawd kav tsij rau siab ua teb na. Koj puas kawm ntawv ne? Kawm hoob dab tsi? Hoob dab tsi? Hoob yim los? Hoob yim yog lus Nplog hais cas? Mos dab tsi? Mos ob yom. Li ntawd ua tsaug ntau na, kav tsij rau rau siab ua teb ne. Lawv kuj nyob tau lom zem txaus npo rau qhov nej pom no thiab na. Tus tij laug tom no ne, sawv kuv nrog koj tham me sob. Puas kam? Saib nej mas zoo nkaus ntxim khwv tas zog thiab zoo nkaus ho sab thiab ho lom zem thiab yom. Yog tsis khwv no yeej tsis tau noj na mog, kav tsij khwv thiaj tau noj. Ua yam luag hais luag muaj nyiaj ces luag, yog. Lawv koj lub npe hu cas na? Xwm los Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Nej nyob rau Xam Thoom ib yam nkaus los? Ntawd ua tsaug ntau na. Tsaug ntau, kav tsij rau rau siab ua kom tau ntau ntau es peb tuaj nrog nej noj thiab. Li ntawd na. Ua tau ntau yus ho noj noj, thaum noj noj tsis tas los yeej yog npaj kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib tau noj xwb thiab. Yog. Muaj noj muaj haus xwb thiab. Yog peb cov Hmoob ces yeej yog kom muaj nyiaj yeej tsis muaj, tab sis mas hais txog mov noj ces yeej tsis tu ncua li yom. Yog. Li ntawd tsaug ntau na. Cov no ib tsoom niam txiv tsoom phooj ywg los nkauj muam phooj ywg laug txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj peb los mus saib li no ib chim los yog tias thaum twg muaj lub sij hawm tshiab kuv mam coj nej ho los mus saib rau qhov tshiab los yog tias qhov kom coob tshaj qhov no ntxiv thiab kom peb ho lom zem tshaj qhov no ntxiv thiab. Hnub no peb tuaj ua liaj ua teb, tuaj nrog lawv ua liaj, tuaj saib lawv ua liaj ua teb ntawm no. Lawv kuj tuaj nyob tau lom zem txaus npo rau qhov nej pom ntawm no na. Sib tw khoom xwb kuj rau siab ntso ua noj ua haus. Txawm nyob ces kaum ntuj twg los yus yog Hmoob ces yuav noj mov haus dej. Yus tsis yog mab sua uas yus yuav ua liaj, yus tsis muaj liaj ces yus tau ua teb ces yus tsum tau tuaj mus ua teb zoo li qhov nej pom ntawm no xwb. Nej tau pom daim clip video los yog daim video ntawm no nej mam nrog xav thiab tias, o, peb ua neeg nyob ua cas tus muaj ho muaj npaum li cuag nom cuag tswv, tus tsis muaj cas ho txom nyem tag npaum, tej hnub tuaj ua liaj ua teb zoo li no. Tab sis qhov no yog peb txoj hmoo, txhua leej txhua tus yeej muaj txoj hmoo ib yam nkaus. Qhov twg los ua kom tau noj xwb ces zoo kawg nkaus rau yus tsev neeg xwb. Li no peb los mus sib cog saib li no xwb, peb mam sib cog saib rau lwm qhov los yog lwm thaj chaw dua.